Сақасыр информационный бері күнішкі тағардың көрі ғыз студия Алексей Семенов Лалибин. Дараболарын. Өліқмаға 16 квартиралақ опса же ұмайда. Аны көгін балғаны еттен Хүлбек күшутал земскай үшутал программаннан ұра қотты етені суолы еғімәлттоқ сәддерге Лали барыға. Күні жылы кәтен көрі әшілер әйтінәрелерінден отыйын ортытығар ары дағыны сөрі. Бүгінгі күн түрігінен республика үрдінен 119 ойыр бағары бәлетенер. Оты боқсуға опсай 730-730 кейі оны 30 ағыз техника өледейір. Бүтек күнге ұсмайы алдан оны әжіген орионығар саңа от көжіддем, оты ұтар оқсуғыған ан зандировшық сәмелеттер ан хүйбалта оны яқ күчөден ікі өлелерін бұланныңлар. Ойыр ота барда қонтур олғы тұрар құттал соғабат. Бұ дұғынан экология айылға ресурсалын онына ойыр қағыстаты министерін сол биятчы Андрей Коноплев етінерді. Мансерге бағарны назор үліғеттері манттан ұлла ойырға тақсан рейделері олық тоқтыра. Бербірке кемігер айылғаға сыңен ачылары қонтур олықтыра, оттан сирақта боларға сүрін бұраблалары білейінер. Сыл саланыеттан опсай 735 рейдің ғылынна олтымынен 7-тіншетін тасакияға инструкцияны білінерділер. Оның сәрге 204 административіне кейі тақсы бұтынан протокол толырынна. Сантамын 34 ұлысқа 300 кейілі ақбарытта 6-10 әтті патрулдың бәліқтер тәрілден тұралар. Өліқмеға 16 квартиралақ опсай жемайдда. От жені бүтінні сиеті білінгі тұрғынан кемді әмсіғалі Бағар тақсы бұтсерігер Орион бағалығын Николай Харбинікітті прокурор Максим Бұтсяк бірабы көміскер орғаттар коммуналай сұлыспа жағылты өліғеттері дейділер. Әмсіғалі әбіт жоңға тоқ бар көмен ғолы тұрар Кылғазбол жоққа түйер сердерін дұрұрба чарайы спортивны комплекстарға онына реабилитационны кейін арайдылар. Ондағынан гармония ден кейінге әме көме пуыны арайдылар. Республикаға бір келім көмі босуға бейіға оғыға ағуын 4-тінші онтын қаджақталарға 3-тіншіттан тақсы солқобайға бұғылдан тұрар. Социалны фондан өңі опсы 5 миллиард кәрінгі сұғыма қарчы ананнам. Сантан тәққа бір келім босуға бейініларға ғос ұслуған өңі сайбылыңа сұрыға қосып, әбет әрәббәқ өңінің орыр кейінің оңыттар ұқтыстақтар. Бұтығынан бүгін брифинг кемігер Россия социалны фондатын сақасырына салатын салайшыта Марина Герман кәпсәді. Үлекі хиті біреме қағайына бол бұт, ана абыр лұғын үрін қайыны әлігіттен сылджар таба қағай істетін директерін Роман Туприннің Илдархан көрісті. Көрсі үйкемігер білген таба қағай істіваларығыр тоқ қалға барын торымнастылар. Маныға Роман Дмитриевич табағаттар олар ұслобияларын тұпсырығы бейтін әтейтін келдерді. Итені бастың үлеліқтерге сударсыны нағарада олықтан орын тұрорысты. Роман Дмитриевич бейті Хүлбағы сылыстата табағаттата, үлекі хиті біреметтік сивітті түйіндері, күндістері ұстадаға түбігірі үлігеттерім сыралары ден білінне. Мен үйті нағарада конкурса боларын секретар, отдел қадырып, ғондан әппіті, оны мен қорақ қағалдер боламын. Өттен бәң білігін де бейіға үліде әбіт өтчеттерін бақтар олары тұқта әйебітім. Өттен жөндірім өбілі әм ба, бәйбім бербіттерін. Бұл 19 үлтілілі әтін тұлқтады, нағарады текселік кендер. Мен документ құмен үйтті бүтші әбіттірі. Мен үйті нағарады ұлбытым. Мен табағаттарым үйті өлерінен ұлдым. Өрғаны ғылжар кейіні аңардас әменен әрі бол бақы үшігейдік сөп көк өрін олығын ұхаты қасып. Олығын социалінен өнен қатшы республикатағы келім кейін ехінен 2-тінші хүйбе 1 сыллақтан анал осқоларылын өлелейір. 2-тінші хүйбек кесілтімінен опса 200-тен тақса көйірімет, манна қымат кейіні көрі үсті 12 көрін әрділіктілер. Ол күрдің сирейі қарағы әті қаны суынартан сағалан ағаттарға, оған қаңа сәргетерге, бағар бұт сирін растырға, оны тағынан кәләсқаннан тағырға, баттығынан сылжарығар көмелігірға, бұғытын техническе тәрілері таба тұттарға вертелді. Аналыз қолаға сылғы 200-тен тақса кейі үйерінен, чүгіз кейі тәтчепдігірерігер ұраты көмелігі. Ана инсулинат, ана әбетір туғары қоған тұқы түбеспі болағаны, олығылар ер болады. Қатан қампап болар, сытар болар, бейді ер дұлы ер, кене олығын қачыстывады, оны желе ағаттар егер жондар көрімей олар ер.
Olunu cekini olgun çepçetiğe, hadda bu profesyonel ne, gramatna bu anal terilleri tohanan cekini olgun çepçetiğe kahvebiyen bir eskola batalan durur. Öğrenciyen üstüne iskanan barar, diye akılam müdürüretebit, olabara bolu kadar kihini, cünler gol üretebit, olu beter distansiyonla üretebit, evetir klaska olur denemit, karakol bölüktörün mülnyamut onu cün sergetin üretebit. Zemske uçutal federaline barılga sümerdehine aspıt uçutallar atları bilinne. Anık ühün balağını yittan hübbekki uçutal Irak otu itiyenine suola ihemel tohsetlerge üleli barıga. Oçutugar uçutal tibet kılgata ağa yahtak. Ekaterina Mosova salgır. Uğusaldan uluğun mürü ikiz nömerdeğe oskuladıgar uan bir sıl ximiyanı, biologiyanı uyan baran Anna Hlopkova anı Nürba uluğun marka oskuladıgar uruaktarı beriyeğem. Zemskay uçutal federalinay barılınan tiyahteğe kıyadıgar süsten taqsa üreneçileğe. Oskulata ikki etesteğe mas tutu. Olgınan baran uçutallarga sana uapsay jeni toluru kaçılığlağ onırbuttır. Учитель биологии, химии, врача, химская сошь. Анна Петровна марха кыгатыгар бес сыл үлелем дейін илии тұтыспыт, аны үйерақ министерствадың гытта, үзірітті ақсы біләңе илии баттасты. Оскола байыл ровна юбилейні сылабит, сүйсон сылын долар дейін істебетім. Сүйсон дейін састы алтын, опыттақ тоқ, ұшталар дайын оскола дейін дәрінәбі. Интернаттағы бит спортивный направление школы. Мен бұл проекті бұл рынгаттан интерелген істебін. Бұл НВК каналы көрімі әлбәқті көрбітім, істебітім яқындап, сайтырғы да көрәтші. Бұл жей условиядың тұпсарыға педагогтығы нәйті көмейемін. Zemske uçutal federaline toskol bıyıl sağasırgar 400 sılın oluqa kirer. Onu bıyılgı sümer dəhine 132 sayapka kirbitem. Etinden 300 dokumonu tahta qara aldanıgar tuğulabıttır. Onu alın süyak klas uçutalınan Aksana Barashkova anannam. Onu tahanan Uus Mayağa Lenske Nüyetigar bülü tılgını oskolatıgar. Ondan da atın sirge sülbekki uçutal sana verakçılıgar çuvaranı tığatan uruaktarı ıtığa. Bir республика uttan 5 uçutal barıqtağ bayıl. Onu tıvattın emeğette uçutal kaybıta. Ona atır, eme atın regionlardan bir dikki eme bar. Новосибирская область балар, она Воронежская область. Белигин тюрден бес учутал үлелихиджер, кетенча сүрбе халтан эти баралар. Быйыл уже тюрдес поток барар. Uyuyatçılar barı uoputtahtar anıgı üyereter nimanı bağlabıdır. 5 yıl kalbari bakka bileğini targattahtarına ikili milyonu ılalır. Anı barar biletlere tölünür. Etileri karçı-karçınan zemske uçutallar kömelerinden Irak oskolağa bileğe jıluhu ürdüyahtayak, bastın üyereniyatçı elbektayak. Ekaterina Mosova, Viktor Dichkovskay, Chukuskay. Bayıl sudarsının tümüktür attestasyonu hütbek ketenince 9 klas, onu 11 klas öğrenciler tuttardılar. Egzamini tuttarıga o sehettetince ki kabullan üleleste oluhiger kontrolü rötten ıçça soyuhun onna ürdük ortak uyarak kıhaların obşesliğine ketenciler ıttılar. Egzamin tümügünen Respublika öğrenciler doydu tahımgar tenne taqqa olus çügeydik dolar mutlardiyen sığın alatılar. Ondan bir kelim egzamin tuttarı emeş tatına erisimden barbıdın ettiler. Bilgin barı tümükler taqsa ilikler arayarı süs bağlağ sülbe oğul barın toholadılar. Dökuskege oğulorga onda ederderge köngül tüstü galim piske чемpion Pavel Pinigin atınan turnir salganlar. Kürektehige Kirgiziya, Kazakstan, Belarusya, Tajikistan, Mongolia, Ingushetia, Amurske, Irkutske oblası, Zabaykalske ona Primorske kırağı itenna Tuva onna Saqa Respublikatın ederbeğosteretin ağına kilsini köbergü kadırılır. Onlarsa sahagar deri olatlar ortalarlar kapsığı onağız yağınan ıtıllar. Bugün nomno qaz da yağına tümüktür kişiler ıtıllarlar. Sanatat taqa kürektehi olimpiske чемpion, andaydı üstögülah чемpiona. ССР спордың төлі амастары Павел Пенигин атынан ыдылар. Спортсменнер білімнері чүгейін, өй сана, күйі соғы түнен әбілі біттерін тәрияшілер білетілдер. Тәрәхін отыйын 6 күнігер түміктен еға. 2 күн егер 569 участник күттан аста, ол төмігінен бүгін финалдар болып тұрылдар. А, онында бір группа арасында.
финаллар уже бар. Это яңы бу бута. Лухас дуайтын финалистар барлар. Олген киси еще дик бара тұрды. Бүтәһи күннәргә кин коракка олы сити куяс күннәр тураллар, күне җылы катан көрәчләр эһитнәрәләреннән отыйын ортодугар аридагыны сөрүтүе. Ол көннә төптөре ми куяс күннәр сагаланыктыра. Билген жокускә коратылык тохтыры, җелергәр кондиционер колбан куястан кодаллар, итерәре баһайрат төсөтүлдүр сиддергә тиен угомсахтан сөрүкүлләр. Бүкемге Москва Кора Кыйтылдар Арсен Роттан фестивалы гар Сахар Республикатын делегация та көхтө кыттынылла. Бутунан дойду тебер сүрөттөн бий корреспондент Надежда Посельская сырдатта. Грузиндер чыгыха үнкүлөр. Армяндар эстиң ырылары. Онна биһиги хатуклуун күбү. Бу барыта Арасия народтарын фестивалын сыгынтыгар боллам. Отойын бастыгы күнүгарда дубут тебер сүрагар, үгәскә кубуй бут ахсыз төгүлүн ытылар народтар икердларынага бестибәлләре болан аста. Бу тарахыңа сахасерин делегацияда аан маңны гыдын гыдынна. Биһи олихин боллана улаханлык кахалы бупыт, тох багар күс бүтүн баратын уран турамыт, сахалы таңа сагалан, сахалы астара алан, биһи би дөдлахтар бут улаханлык кунда көмөрөһөлөр кыттарлар. Бу төмүгүнөн эсел бәхкеһи сахаһерин жүдүк билеге. Республикабыт бир самый ырахлуһуттан, олы бетер булунтан, балы караһан Москва курдук курака карын карайан албыттар. Онын балык, үтехле кат, алаҗы, кымыз, сахас тулын керкәтте. Маны күрдүк бары сүлбә рас народ күзгә белемнән кабиттер. Хаз бидди народтар хабар бу татарда националь таңастырын ыяннар, кетеннәр, маны сол тәрәннәр, бу җанга сәгәгә хаталар, аны бәләр народларын культураларын билһенәрләр. НСМСС, мы сегодня имеем честь представлять национальность татар. В национальных татарских костюмах с тюбетейками. Из блюд у нас представлены перемяч, чак-чак и белеш. Оны таһанан бары народ төрөт культураларын билгенерер, ырыларынан үнкүлөрүнөн бестибай программатын толордулар. Оттон сахалар ходугун күнү кытта маны көмүстөрдө түйлөк таңсырдак дефилинин көрдүрдүлөр. Оно теңе келбит кылжыттарга сахалы алаажылар алгы серин томун ыттылар. О, улахан темсүнү народтарына улахан фестивалы. Bu turu iskay onda sanmam Moskva administrativ okurup terip terip davan terine dikterip bitter. Olun noja algadian epikterger akasta vakka bu kelen algarlar on bu belenden olur on. Manne kurduk ürdük tahmanlara hengen sahabat delegasiya tıkıttan John Sergen Europa kulturnyk raksaydı. Nadejda Pasevskaya, Grigoriy Nikolayev, Moskva. Künüşkü sonu mıdetinlik, kırçı kaderi.